Aquí hay una fotito que está con el carrito del aire. Acá sí las cosas están más Chano, cuando ronca, ronquido de una Rocky Balboa. Claro, no es fresco. A veces sí llega fresco, pero rara vez es fresco. Hasta las manzanas, todo eso es caro. Todo es caro. Es como en Piura también, en Piura es carísimo todo. 8, 10 soles el kilo, pero acá es como que hasta 5, 6. Acá nosotros acá es más caro todo. Acá la manzana tiene de todo precio. Ya se vaya a despertar y desde que despiertan se asusta.